الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita kesempatan untuk mendekatkan diri sebelum kita semua kembali kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala izinkan kita pada saat ini untuk mengabdikan diri kepada Allah di dalam bulan yang mana bulan ini adalah bulan Sya'ban yang terkenal dengan bulan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka hal yang terjadi di dalam bulan Sya'ban, turunnya ayat yang mengajarkan kita untuk berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hadirin rahimakumullah, ini adalah ajaran untuk kita berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu bulan Sya'ban disebut dengan bulan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian juga tentunya keutamaan daripada selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu biha alaihi ashra. Siapa orang yang berselawat kepadaku dengan satu kali selawat, maka Allah Subhanahu wa taala akan membalas dengan rahmatnya dengan selawatnya 10 kali. Ulama berkata, apabila balasan itu dari Allah, jangankan 10, 1 saja sudah cukup untuk kebahagiaan dunia dan akhirat. Apalagi balasannya bukan 1 akan tetapi 10. Ini menunjukkan bagaimana kehebatan fadilah yang ada di dalam selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diriwayatkan seorang sahabat mengatakan, untuk berselawat kepada beliau dalam setiap harinya sepertiga hari untuk berselawat.
Maka beliau menjawab, in syi'ta wa in zitta fahuwa khairun lak. Terserah kamu, kalaupun engkau tambahkan itu baik buat dirimu. Kemudian sahabat ini bertambah mengatakan, kalau begitu setengah hariku untuk selawat. Maka jawaban yang sama. Kemudian 2/3 untuk selawat. Maka beliau juga menjawab dengan yang sama, terserah engkau, apabila engkau tambah maka itu baik buat dirimu. Maka sahabat ini mengatakan, kalau begitu hari-hari saya gunakan untuk selawat kepadamu. Maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau memberi kabar gembira, idzan tughfar dzanbuk wa tukfa hammuk. Kalau begitu dosamu dimaafkan dan kesulitanmu akan diselesaikan. Hadirin rahimakumullah, seorang yang banyak selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dosa-dosanya akan selalu dimaafkan oleh Allah dan akan selesai daripada permasalahan-permasalahan yang rumit, selalu dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bahkan orang yang memperbanyak salawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kelak di hari kiamat akan mempunyai kedudukan yang istimewa, mempunyai kedekatan khusus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dari lisan mulia beliau memberi kabar gembira, aqrabukum manzilatan indi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salah. Orang yang paling dekat kedudukannya di hari kiamat kepadaku adalah orang yang memperbanyak selawat kepadaku. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian hadirin rahimakumullah, di antara yang terjadi juga di dalam bulan Sya'ban adalah perpindahan kiblat. Yang mana perpindahan kiblat ini di awal-awal masuk ke Madinah, maka kiblat dipindahkan ke Baitul Maqdis, yang sebelumnya tentunya ke Ka'bah. Akhirnya dapat sekira-kira 1 tahun 4 bulan, maka selalu orang-orang Yahudi mengolok-ngolok, mengejek-ngejek. Lihat, Muhammad sudah ikut dengan cara kita dan lain-lainnya. Maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu menatap ke langit, menunggu, berharap akan adanya turun wahyu perintah. Maka subhanallah, datanglah firman Allah Subhanahu wa taala, qad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardah. Allah Subhanahu wa taala telah mengetahui bahwasanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam selalu menatap ke langit, maka Allah telah memutuskan memindahkan kiblat kembali kepada Ka'bah. Dan ini yang diinginkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, ma ara rabbak illa wa yusari'u fi hawak. Aku tidak melihat Tuhanmu kecuali selalu memanjakan apa yang engkau inginkan. Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan apa yang diinginkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu hadirin rahimakumullah, dari khutbah yang singkat ini, mari kita ambil hikmah, kesempatan kita banyak-banyak berselawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena tidak ada kata-kata merugi bagi mereka yang berselawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada diceritakan seorang ketika di tengah perjalanan meninggal dunia dan wajahnya hitam karena banyak kesalahan yang dia lakukan. Maka ketika di tengah perjalanan dengan anaknya pun bingung. Akhirnya anak itu pun tertidur. Di saat tertidur dia mimpi seorang datang dengan wajah yang ganteng, yang istimewa, mengusap wajah ayahnya yang tadinya ayahnya itu hitam. Wajahnya akhirnya berubah menjadi bercahaya.
hilang hitam wajahnya itu. Karena hitamnya bukan karena memang hitam kulit, tapi hitam karena memang apa yang dia lakukan daripada dosa. Kemudian ditanya, apa? Siapa engkau? Aku adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayahmu ini memang banyak salahnya, akan tetapi dia punya satu keistimewaan, dia banyak berselawat kepadaku, maka subhanallah, Allah beri kabar gembira anak itu dengan syafaat yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan hati kita dan menjadikan bulan ini bulan yang menjadi persiapan kita untuk masuk bulan Ramadan, dan senantiasa kita diberikan keberkahan oleh Allah sebagaimana kita diajarkan untuk selalu mengucapkan doa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan keberkahan buat kita di bulan Rajab dan bulan Sya'ban ini, dan menyampaikan kita kepada bulan Ramadan dalam persiapan yang baik, dengan hati yang baik, dengan kesehatan yang baik, di dalam keamanan yang baik, di dalam ketaatan yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, Allah Subhanahu wa taala yaqul biqaulihi lil muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna tilawatahu innahu wasamiul alim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dhunub wa tusri'u biha al-qulub wa tantaliqu biha al-'usub wa talinu biha as-sa'ab wa ala alihi wa sahbihi wa man ilayhi mansub. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى ال سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى ال سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين.
اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.